Putao ginra na Hpyen Yen mung masha ni, Putao zi dam sut chying mare de htawt sit shanu nga ai shata matsat daram rai wa sai rai tim, ya aten du hkra mare kata lu hka hte myi hprap wan n lu ai mayak manghkang naw nga ai re lam, mare masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Mare masha ni lu hka hpe jahpawt hkying 7 kaw nna, hkying 7 manit 30 aten, shana daw hkying 3 aten hkan, wan jak dasu la nna, mare ting jawm ja lu ra ai masa re hte, mare kata hka htung masum nga ai kaw na, hka htung langai sha hka mai lu ai re. Mare kata hka hpe alaw alam lu lang hkra nga yang, hka htung kru daram ra ai. Ya na masa hku nga yang, myi hprap wan n lu ai majaw, jaksau hte aten na na jai lang na matu ja gumhpraw ahkyak nga ai. Lai wa sai ten hta Putao Hpyen Yen mung masha ni hpe WFP kawn madung malu masha karum ningtum jaw ai rai tim, 2021 ning December shata kaw nna dawm mat sai re majaw, malu masha hte seng nna mung karum ningtum ra nga ai lam ap nawng sara num langai tsun ai. Karum ningtum dawm mat ai hpang Hpyen Yen mung masha ni gaw, tinang chye ai hku nam de tam lu tam sha ai lam, ja htu ai lam ni galaw nna, dum nta masha ni a malu masha hpe mai byin ai hku hparan nga ma ai re. Sut chying mare hta shanu nga ai Hpyen Yen mung masha ni gaw, lai wa sai ten, Nhka ga mare hta gasat gala majan byin wa ai majaw, Putao lungsawt kaw shanu nga ai mung masha ni rai nna, ya aten sut chying mare de htawt sit shanu nga ai Hpyen Yen mung masha ni re hte, Hpyen Yen htinggaw 76 shanu nga ai re lam hpe mung chye lu ai.